거의 그 티즈. Sometimes I feel like I just wanna go back to my old ways. You're telling me I'm silly, it's no fun. In the old days, I'm such a romantic. I never remember how things really happen. I guess you're attractive or something. Live in the moment, that's what they tell me. But whatever happened to when you would hold me and hold me and hold me? Girlfriend or girl that's a friend, it's easy just to pretend that we don't have something real. It's just how we feel. Boom! Brain talk dam he. Du ngasigi video si tutorial video ni noi dum khange aina video dugi caption to thagram ni. Kamai na si video dugi look to kamai lak ke ba kan to sigi je. Aina si thare ba list me am je khui ti ge thare ba list to sigi list sa. Sidagi shamkalap ne ba sigi video je. Ana list se tang pathor age. Au si list noi na mun na tar ba tin sa ge in high show sing do noi loi phangani ba. Plus ain high ba gear sing je noi na pair ga ni sa na pair ga de in music phangi ba short sing do noi loi phangani ba. First I see nami camera 60 Mark II nami ko 50mm umpire and 17 to 40mm wide lens ni ko and close to number 40mm ko aduga amana Flycam 3000 haiba stabilizer je simuga pai ko atopa ka empire de aduna number video ne husiki cheton bigi nami video do adudi lise hanto je yenga je ko ada first ho pakanda in 0.1 je high stabilize frame if necessary try handheld si matang ji da noi dem kana bo nam hauge stabilize habagi meaning je stabilize habi nangi frame je lenghan loidune ba natra frame je lenghan dra kanda footage fazani habam lay adu yam soiba wakhanam ne adu do aina noi da shamton ni o khodi mak stabilize lo orga fazaba na de adu ne 0.1 je aina haningi je hadi stabilize ohenba hadi warp stabilizer thade ko adu gi thadari bagi maram je kai habka nangna yamna phangning ba shot to yamna fazana longing shot to ning pa matam hadi leng pom tam shake le pom tam nanga warp je hape adu ju warp ju magi glitch le ko adu le raga de hapu de ni but nangna phangning ba shot to phangda ba kan da warp stabilizer na kan do ni ba adu gi ne nang stabilize oi ba ka hai do ana cinematic video nam ni nang stabilize oni have so rate ba adu ma khango yari kai nang handheld nam lo no kai ha kan handheld sina yamna kanar ya tar handheld sina movement ju understand tong han ni adidi nang khut na nambagi movement je yamna smooth ho lagi yamna hale ba adu ma le 0.1 to ka ai na si sim tupsali je gai okay so the side sa man is manual focus autofocus if necessary si je ai pai dagi first recommend noi da to kai ha ba kan da tot ko di mak se manual number se ki mahau je kai ha ba kan autofocus the number matam da di autofocus hadi camera ji ki system ji nan phar to ne ba hai auto detector to ne mi si le de focus ji ta halak to ne ba anka ji kolak to ne ba na ado anka ji halak matam da ma na chi le ti ti ma gi milim to absolutely na tra hadi focus ta ma ado chi la ko matam ma gi look to robot ki oi look ama lak tra hadi mi gi di film nungai je hadi film ma chok so budget thadar na mi film ma nungai mo ni manual mo gi focus puller da shem tra aduna ne nungai hadi mi ma khuna sanar ko aduna ne nungai kai ga kan autofocus lak pa ji ama dum focus to ama dum lak scene mo to video de amna perfect oi tabne fajan dabne but manual da dinangi do lok ta lai ga bina nang na ju phana nang na thamning focal length hai tai ko adu nang thamaga number matab da make su shengni and plus nang mani ki background da gi kai gi focus mang khop lo yam faja bne look to adu na sai ga in video do loi happy do mu manual number lo yaw ga short okay and si sum tujali ga yong de at sign bar ste dum khange to in si matak sa ngai box ani je si nang gi video do cinematic video da wa halak pagi matang yang pangai ko adai add color tone ji ne khai maru ji color tone hai ba ji na cam maru bi jang nang na uning video du gi emotion and everything no pbi color tone ji na aduma le re ko and music select carefully don't kill the vibe siam na ji music khai maru ji nang video ngai ji no nang nam ji stabilize of the running ga pa ji no but nang music sina lai tawra oi ro ba nang na namni ba video du ka music du ka san di never sumung heng ngai ra dam adum happy aduna nang na video man nam dai da ai na khwai dai taw pon ma hai do ga si di ai na video nam do video ji nang du ne chei ma tai chei ji ga video ji ga sana na ba mu nam ka to ni chei ji gi
vibe isaygi mood to aduna namakaduni aduna look yam nahalapane aduna aigidi kano tawga video mek namamdai da aigi isay han tani isay time to isay gi mood subsalam dunga video namakaduni plus aduna so video to no hale aduga nang sem kana sada aina pam ko to eko haibagi look ama phangidra okay using glide cams gimbal when necessary sida nem knowledge akoina cinematic video hack laki matamda gimbal da slide cam oi glide cam adu ya tawun ko ay khalame bana kaino tawaga cinematic video namadi hack ta glide cam buga hujiti ne ay sumpu he pudre ay dire kut the handheld na me kai na baga glide cam adu ka ha bisi nangna mafam de uncomfortable ba kut na pai wa ya da zaga adai nuai ta zaga nang smooth no mi zaga adu snow ai yam na tang snow adu kan da how le ko le adu ma le ko point je aduna kya sugra point 6 sugra ai je 14 ni ko adu di point 7 dana shoot the subject near a window it will get the subject more diffuse light and soft skin tone sida le nang video ma site sum de lage ko mi je subject si le si thonang ni ko sa ai uro thonang ji da ai ju ji thonang ji mamang da ne mani wa he thonang ji di ho opposite ne ba video ka bi je ai on the skin tone ji am soft point na pi da kai ha ba kan da light je ai on the detect thong ji lo thonang ji na light to khara phajal laga diffuse to ga tha to ko light ne ba ai ji thom ji aduna ne ba yam look je ai skin tone phazan ba da di light to harsh oi de ji ne ba yam phajai je point 8 should underexpose to like bab tare highlight one cut ba do to ba do nang ai show da tek toro so le khang ai huji gi mi sin je beginner di loi ore du ju exposure and all that no you understand the way na khale ai ke manu so lo ke no dai khang tim okay using speed ramp very important guys ai video ne okay speed ramp je ba speed ramp de loi le re ba nang video ja speed ramp je da ai huji gi video do nungai ri ba ai point hai ge ba speed ramp na ne kai ha ba kana movement to like and everything my speed ramp sai kamai explain to from the speed ramp hai ji ne nang video ma tai na bam da ha pa kan da video do gi connection do ha de ama de ama song ko tam da swaina chelam ba da gi chat lak pa hai ba je ma gi motion do yam no da uncomfortable ha adu o helo de ho ji speed ramp na adu ga camera movement closing na de pulling in shot pulling out shot side slide follow subject from back forward sin ai pa pam zero shot sin je movement camera movement hai ga di pulling in hai di mai de sang ko se lak pa ko sangan la ko pa du so ai de tane ha be to ha po ade di side na mo pa kong di sa pen number si gi number ai di mi ko lam to ai ta se li do movement to yam interesting mi di ge ba kan no mo ai do na nang gi video do cinematic video do wah hai ni do sound effects between transition in nang mafam dugi surrounding dugi vibe nang no change ko ba check ki mo ha ke mi da kitang ai relaxing or ba mind to ba dugi nang no pa rai adum kai ha ka do te duga ma na ji hai transition manung da ha pai do video am da video mo song gi bai je ai mafam do manam da be na tra aduna mafam do manam da bai je nang na ama do live sound ha pom be duga ama ha pom be but sound do manam da ba hai do khum do ne ji wung ga hai ba ka hai da mi na ga sample da wani scenery do adu trick to na ka ne ba adu ai ke sum di cooper adu sound effect ka ja maru oi video ma sem kan da do na ha ga ko cinematic video da sound effect ada ai music video di have the sound effect ke na ka da ai sound jam ka na pai ba hi tri ba plus color tone na ha diam lui ba kuppe ana matam kitang sanghal laga sum tap na tor ke khan ba do ju dum tap na to ke sum tu jalu ki no dum tap na tor her pa put some masking transition masking din noi khange hai di nung kak pa tak pa mo asom no frame the final lem ba da gi maning background da ma sin ba ma to adu di dum noi khange da masking ada masking ju tong ana tutorial ma thoki khan bane adu oi matam khara le gong thola ke ko put raw footage to make the sequence more understanding and interesting so the am na naise kanom to buga cinematic video slow 60 frames per second wow adu ya de ko pack nang videos hek number matam da slow je am sang no slow pa sa kan ne kai ha ka do slow jin na nang gi uning content so ut bang mo ha de slow sa de mi the fuck ai nu ai te raw nang na mi footage sing da direct hap so Pasal jaga tu, nang kalian tak mark. Ini sudah hari pot sini, oi video dulu hape. Sound ga color tone ga khara hape te hape ni. Hai cuma na. Okay, aku last kisi ni. Kau itu ke maru aja. Sigi pot cuma jauh ba. Ya ni no ya. Hai lagi kau. Si kau maru aja 14 point ni kau sini last. Believe and love in what you create. Kayak gini apa kanda? Sini kau maru aja. Nang nami pot, nang tahu pot. Nasana thaza ba, mga pam, mga jauh tu. Nang na pai ba gear, nang na pai ba drone, nang na tawi ba thaba, am to or. Hadi nang na tawi work to kusum te ayaw. Adu ne hani ba. Adu di
last ꯀꯤꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯣꯏꯟꯠ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯄꯥꯝꯃꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯟ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯅꯦꯃꯦꯇꯤꯛ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ very cinematic ꯑꯣꯏꯒꯅꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ Brain Thongdam out. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you for watching.